Já, og, nei, passa. Strákarnir okkar stjórna afslættinum á meðan þeir spila á HM. Vertu með og hafðu lykilinn kláran. OB og strákarnir okkar. Það er kannski fyrsta stigið í húsi, hvernig horfði þetta allt sem á þér? Þetta var hörku skemmtileg leikur, við fengum að berjast og slást. Og það er það sem varum að menn vilja. Það er sárt að taka samt ekki bæði stigin. Við köstum þessu frá okkur, við erum svektir, við erum ekki ánægði með eitt stig. Já, við erum svektir. En við getum verið ánægði með að við lögum allt í hennar leik. Það fjallt bara ekki með okkur í dag. Hvað hérna getum við tekið sko, í ákvæmt út úr þessu spilamennskunni? Mér finnst varnarleikinu þéttast í seinni áleik og markvarslan var flott. Við vorum snöggir fram og hérna vorum líka að skapa okkur færi. Þeir voru líka helviti þéttir í vörninni. Þetta vantaði bara hæslu mínum upp á hjá fyrir dag. Þú sast í stúkunni í fyrsta leik, er ekki miklu skemmtilega að vera inni á það? Jó, það er aldrei erfitt á móti fyrir þess að fyrir landsleik, en eftir að setja upp í stúku það var enda því öllu. En hvernig myndir þú framhaldið núna? Við þurfum bara að vinna næstu tvo leiki og það var alltaf vita. Og hérna, við stefnum á það.